bara frábært sko. En náttúrulega rosalega verndað umhverfi. Það samt bara bakka til að komast inn. Hvað tekur við svo við hér? Bara halda áfram að vinna hjá símafélaginu og flytja. Og æfirðu þú núna næsta dag eða tekur við frí? Nei, ég tek svona eins langt frí og ég þoli. Þannig að ég næ kannski halda út í tvær vikur þegar ég komin heim. Erfitt að fara ekki að skjóta? Já, þetta gaman. Þá byrjum man að klæja svolítið í puttana. Sko, skotvopnalögin heima eru þannig að það má enginn byrja að skjóta fyrir hann 15. Sem svolítið erfitt ef við ætlum að vera með eitthvað unglingastarf, barna unglingastarf. En eftir það, þú veist, þá geta allir komið og prófað. Opið frá mánudag til 15 og frá 79 og svo á laugardögum. Eru margir krakkar í þessu eða þetta oft svona krakkar sem tengjast þeim sem í þessu fyrir? Já, yfirleitt þetta þannig að detta einn og einn inn, svona einstaka sinnum. Það vantar, vantar bara að fólk tolli í þessu. Hvernig þetta búið að vera núna síðustu daga og vikur? Þetta búið að vera svipað og bjóst við eða eitthvað allt annað? Ég reyni eins og samt allt öðru sig. Það ég vissi aldrei við hverju ég ætti að búast. Þannig að ég einhvern veginn rann svolítið blint í þetta. Þetta bara búið að vera gífilegt ævintýri og mjög gaman. Voru gaman að kynast þessum krökkum og öðrum hinum í Íslandingunum? Jú, og öllu þessu fólki bara. Ég alltaf að reyna að finna út hver sé erfiðastur, en það enginn sem vill segja mér. Þú með eitthvað? Nei,